Raikom saikhi atum kaike apor dode sangse methang asai kacheklem pon ajok non malom pardun ron pen raki amar kenep pinnang an thek ponlong. Lason thakthaksi pini Therepo niphai 12 arni lethot setame raikom saikhi atum joijoi pen birta kelong ateng pen kiri kakuruk asai deng ponsi Khatkhati along kuti 5 a-heroin pen inut abangphu aphan kenep long. Birta kelongdun ateng ke Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati SBI athengno along raikom saikhi atum joijoi birta kelong ateng kiri kakuruk asai deng ponlo. Bangso un ahut adap porphai 10 apor malom Diphu anat pen kevangbom Bolero akelok registration number AS09J 4746 aphan kahonthe ateng pen ri tarlipsi kadokave hom 370 sabun ahom along kethap kepatujoi a-heroin long ponlo. Labangso hom 370 a-heroin Bolero agari asarnung alongsi kepatu bonta raikom saikhi atum kiri kachepaduk ajok lapu-an akarsik adim along kepatu tame nep longlok. Bangso asai keklem abangphu Fuzel Ahmed arta ningkan 41, karlitang Musafil Ali asopo, Islam Nagar District, Hojai asor pusi pangthek pon pen nep ponlo. Lapen labangso heroin Nagaon bypass along an kethon damji aphansi kachesik pusi pachini pon. Bangso along Bokajan SDPO John Das, Khatkhati OC Ramen Bordoloi, SI Nitul Saikia, CRPF camp Bokajan lapen chokomar atum chelangsi bangso asai pechun ponlo. সফল অভিযান অলপ জনাব নেকি? প্ৰথমতে যিটো ইনফৰমেশ্যন আছিলে, সেইমৰ্মে আমি এটা নাকা এটা ছেট আপ কৰোঁ খটখটি চেকপোষ্টৰ সন্মুখতে। আৰু প্ৰায় 10টামান বজাত আমি এখন white colour Bolero আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰোঁ। আৰু বলেৰোখনৰ বডিত তেওঁলোকে চিক্ৰেটলি ৱেল্ডিং কৰি পিনে চিক্ৰেট চেম্বাৰ বনাইছিলে। আৰু গোটেই চেম্বাৰটো আমি কাটি পিনে উলিয়াব লগা হ'ল। আৰু টোটেল 390 চাবোন পেকেটত আপোনাৰ approximate 5 KG heroin আমি ৰিকভাৰী কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। ছাৰ, ক'ৰ পৰা আনিছিলে? এইটো ডিমাপুৰৰ পৰা আনিছিলে আৰু ডেষ্টিনেশ্যনটো আমি ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ। ছাৰ, লগত কাৰোবাক আটক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে? এজন ব্যক্তিক আটক কৰা হৈছে, আৰু হোজাইৰ বাসিন্দা। কি নাম ছাৰ তেখেতৰ? ফিজুল আহমেদ হয় তেখেত। ফিজুল। ছাৰ, তেখেত পূৰ্বতেও জড়িত হৈ আছে এনেধৰণৰ কাৰ্যত? আমি ৰেকৰ্ড চেক কৰি আছোঁ, ফাৰ্ডাৰ আমি ইণ্টাৰগেশ্যনৰ পিছতহে গম পাম। ছাৰ, বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব, sir? Street price per KG 4-5 কোটি হ'ব, বাকী আপোনালোকে Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.